All2Car ta un compania existente un par di aña caba y nos ta creciendo. Dus All2Car ta creciendo, nos tin tres modelo nobo cu nos a introduci awe, cu ta e marca Baic, cu ta e marca Dongfeng y cu ta e marca Candy, cu ta cay den e marcanan di UTV's, ATV's. All2Car ta hopi innovativo, dus nos tin awor aki un battery lab test center, nos tin garashi pa autonan full electrico, nos tin garashi pa diesel separa, garashi pa gasolin separa. Nos a separa e garashinan pa evita cu e meu mecanico cu ta traha den autonan diesel y of gasolin ta bay hinca mannan den auto electrico. Nos ta specialisa riba cada materia. All2Car manera mi a haci semper. Ami semper ta ta front, up front. Nunca mi no a sconde berdad. Cu tin auto cu tin bia ta daña nos tin cu deal cune. Tin cliente cu tin bia hasta ta rabia, pero nos tin cu deal cune. Dus semper nos ta ta up front. Mi no ta un director cu ta sconde anto bay deal cu e mecanico. No, mi ta enfrenta y mi ta enfrenta e cliente y mi ta enfrenta e marca. Dus mi ta sòrg pa e marca tin e atencion cu tin un problema y esey ta haci nos e diferencia. Mi no ta djis sconde, mi ta enfrenta e berdad. Y e producto ta representa nos manera cu nos ta kier. E producto ta riba un clase cu Aruba por aforde, anto a base di esey nos ta e ora bezig y na final dunando menos cinco aña garantia y of 100,000 kilometer. Awenochi nos a presenta e un di e autonan cu ta Avatar One One. E ta 100% electrico. Pa casualidad mi tin su yabi cu mi actualmente. E auto aki ta fantastico. E ta presenta cuater diferente digital screen cu ta e driver, e passenger, tin e central control y tin e rear view mirror tambe. E auto aki tin hopi opcion, hopi funcion y mi kier invita tur hende bin conoce e auto aki nan cerca nos na Autocar. Mi lo por duna mi number di contacto cu ta 699 9984. Bo por message mi of yama mi libremente. Mi lo por manda e featuresnan di auto ku bo ta interesa den dje. Of mi ta invita bo tambe bin serka nos personal. Tin 40 diferente modelo di auto, ocho diferente marka. Dus nos tin un sinfin di opshon pa tur budget tambe aki na Aruba. Nos tin opshon di banko lokal i tambe di leasing na Autocar pa personal i tambe via business. Manera ku mi a menshoná, e autonan ku nos tin den showroom i lokual ku ta yegando kaba ta riba high demand, nos ta ofresé gasolin, hybrid i 100% eléktriko. Pues mi ta konseha bo bin bishita Autocar, traha bo afsprak pa bo ta hasi bo test drive di bo vehíkulo ku bo ta deseá i nos ta kontinuá ku esei.